Энергетик составыгар элбэх кофеин онна сахар кирсе. Бу утах кедоробетер тоқ жайылағы. Деді, тыйыс услубияға олырыр, жаңғыргеға барсыр ағылықты. Бүгін деге энергетик бұл көрсетебі, күнделе береге, күндік өретші соргу дүгі болықты. Күрәтшілер бүт бүгін энергетиктен үтчекка, үтчатаймаққа кейіндік білілер. Утақтығынан кәсітәбет, бүгін мен эксперттарым, беребет өлдеттара, медицина білімін доктора Наталья Владимировна Махарова, онна педагогическая наука кандидата Матвей Иванович Лыткин. Түйекінден. Жері бұ кәсітейбетін сағалық бұт еніне, үйтіқпын барын әйттен, әге хасыр десер, гәсер кетер, тұқ дұғы яғады амыстан. Ипол хласу. Хласу. Тебе же мне был келим бире ма хласу уген. Японская ученый дер этилерен холобурдарын батыган хласу уйет. Мне мне хасарда хласу тан салын ики стакан хласу ну истаха кихи энергиянан санеренен халарди. Все бүгүн же бири бу утах тула кавсета бит а маны карачлар бит билер болок тахтар чаттар да шодик билерлер биялок турча утах бир сүрүн алып болар булади. Күнгө алып турбай ха чай бар, морс бар, бырпактар да балар. Оны бу билген же күскө магнерге атланып турур утах бар. Бу утах тугунан кесте кайын кини дробияга жайыта, өгө ханага жайыта. Талоо менен эң кыстан тыл беребин. Бу эмчит бирас кардиолог бытна. Бу утах составын дробия жайытын кесте кара. Мені ваш энергетиктерін олғандық нәдіп әтеді. Просто білі меха оның оғына алар болады. Құдырғысты оғылыры. Как правило, білі мамалары алар болады. Түріп-түрі. Түріп-түрі алар. Оны боланын тоқ жалыр алақтыр еді. Оға хүреға ғыдер, оны хүреған тәбетін әр бәді. Тәкі кардиеден өтер. Кәнеке бірі мә түрақ тәбетер бәхінен әр бәді. Оны бі білі біріченеді болады болады. Антан кен көдән кер бүтүн миле подростоктарны һәр бак эти стимулируешь аны мәһәлләре. Ага. Оны биле ким подвержена иде кади. Эти булларның подростоктар оглар биле пока идүлектер. Ага. Иккенен булларның эти офисный работники, которые эти һәр бак төкләлиләр, көне бүгәлиләр. Алар биле ары энергия лак булалар, кофе хәлләр аның һәлдәге. Үсүгенен булларның эти Блин, блин, все время в резерве где, в ресурсе где бары. Эльбаулялен, нага тух было надо, улен эльбаулялен конкуренцию лахавен. Лаханевет, он генеме все время в драйфе хотят быть, работоспособность, чтобы хорошая была. Следующая группа это ночные работники. Тюнгулехеттер. Эмея проблема это тюнгулехеттер, рисковая эта группа. Дюрствуалы ролетер. Охранниктар болуқтарын сөйеп, пожарниктар болуқтарын сөйеп. Следующая группа – это спортсмены. Блин, спортсмены, халбақ біле здоровый образ жизни дедейлер, тренажерный залғын халбақ оғайдер, үлелелер, оны тағынан сөйеді жүрсілер, қатшын үлелектерін бағаралылар, оны тағынан залғы хаддектерін бағаралылар, формаға, круг форма, ну, хорошая форма должна быть. Оны біле энергетики стәкпінен мен круг үшуей формала хаддемін дейханылдар. Дегенде тахабылан энергетик составынын көрдө хабыла кофеиндин халбах. Основной туга состава кофеин. Но, допустим, кофени гытта мен тәңнән көрдө ка. Кофе абылан хамы бетин насыщенный кофени лак бетин. Где-то 100 грамм была, ха. Оттон манны тохтарга энергетик энергия в 3 раза больше, до 4 раз больше волонсе. Үс 4 чашка кофе бар, эбит тәңнәре бит кофеина. Улхана бит кофеина, эбит. Оно кофе битләр булды ди, ки сүрән стимулирует тур. Оно биле италлар ди, ки кас ол энергетик истәхпенә мәхә хәрәк бар действует тур иден. Оно обычно это индивидуальный. Если дептен предрасположенно, сюрах рылах, именно раз нарушение ритма, сюрах тебе так хиллер, жизневыражающее нарушение ритма, дедлер, бабер. Он так, ого, допустим, подросток, алхаска, хенка, вистеден, бит данные, ты вот так хэр полонзе. Внезапная смерть, ранний инфаркт, миокарда, миокарда, бахки хэр келер, тенни. Хюльбэхэт тэгастах, уолкэлэх, димитолог, кофе нагэт таманан хэдди. Хюрян тэбэйте сюйстан тасса.
Оно мне хабили хурахтары тебер был, он хамны кельбахтик тебер был, да, но лады хурахты ден келедер, на самом деле, он был батах. Он эти подросток тарагалалар, то он литература ахтаха внезапной смерти ден, эльбахты блиген. Среди молодых людей, эльбах кихе эдерога, хюльбахт тахастах инфаркт. Инфарктор ден это вообще же. Все куярстемир кардухаманы видеолар баллар. Олох тебе сюрян тебе работу костер. Бу этин он не вибуд костер. Он кушке не заиребите. Вот я наш же. А чё лох так баллар бытигар урт. Арг мехиде хер курту баллар это. А не блин бу манник астар кетте хенерлерди. Я хас ток статистикалар баллары и ток интригене чахчалар баллары. Потом был терапевтер Ганан Тереволлаха, был учат, аргага юрети бастыга харди был энергетиктер. Хандык барар алкогольная компания, он брыган доходун тоха гитер, реклама. Он была бы реклама деньги был энергетиктер кирелдер. Инне хорибаттар, арга составгар арга барген же хорибаттар, угнам баран же был составгар арга бар. Олихим баллана биги көрөбүт, холбура бу келин кемнерге статистиканы алар боллаха, холбура кытана харгыны, бокканы тик эбакрадыста харгыны хи объёма бир тенге турар боллана, келин сылларга бу слабо алкогольный ден, пиве болуун, туак болуун бу маннык энергетиктери ыччати хите элбени хэдди. Онан көрдөхө холбура бу ити арган орор кампаниялар туактара. Сыллар хоруктара туала нехет дияханады. Оно оған холуыра аргыны хыразы болған испет. Хамай білі қараттан хағалан бұрды, бейбеттен туақтан. Оны бейбеттер өсі хымнас, оны өсі қырғывай, банкалақ. Энергия берерген дейін де әме реклама бір өтті. Холуыра кем энергия ляқ болуын баға бап болуы. Кем әне ляқ, күні бұға сүйбет өтчас, тілігірі Огнем маран ханник парер бу, бли энергияни бирер диен оголлар утахтар болун, эм болун туа болу хем бир за счет чубота алар, олате эм бен доровиан алар диен. Оно холурети сиала соруга, дүхөнөн элбах ичет ихер маны, очонан элбах келин де бу кытана харгыны алар, ити наркотик хагуна бар, бастан караны, онтон де күйүрөн ие, күйүрөн Тугар ол джигне ол кытана наркотиктерге тиятерерді бұл мантан сағылан бар. Ол ең бұл барады бір сыпочка дейінеді. Терапевттер қаматтар манна. Бұл энергетик, шуге істен дейін, арғыда хуақыламны дейін, онны кәтелдер. Өйдіо қанады бұл үтчаты арғыға ойы бастығы қардығыта болды дейін. Ана бұл Дания, Франция, онна Новой Зеландия дойдыларғар олық бабылдан тұрыр Сүрбі әрі регионға оң ағығар дері хастаға олырға атылам маттен сұқан бары, онында бігі регион мұт қамайуға ең кейір бәт бігі бұл көңіл атыға тұрар дей. Анто министр бінен қанды кәрі ұлыстар бұл ұтағы атыға бапыттар ден бары дей. Ити үртімен тағымығар көтіғолі әді бұта, 2-3 градуска дейлі бабулу ден, бабулу ақтақ, бұл Кымыспыт әме ұнық қыра градыста ақтен, олеген қайдақ кымыспытың бабан кәбе әпті еден, ұнық қайдары бапырғысқа тоқтан қалды. Кымыс тен түрет аспылады, бұл олағаны келі аспылады, түрет аспыл болады болады. Тұрын оны дегер олық өйде қанады, бұл үтчаты арғыға ұғыю бастығы қарды дейді қанады. Мен сана бар, манда общественны сонда нәлене дұрсынады болы Отон ұлта, бәбіт үнейлер бүт ұлара болақтыра дей. Наталья Валентон, кені бастықы симптома дек қада, қаддық білдері? Маңнағы жайыта ден, сүріқті біті әлбәхін. Атап боланын, кені действията ден бола әлбәх. Әті бұғардыра мөлттүр, сүріқтіра мөлттүр, құрттақтыра мөлттүр. Аны сахарна диабет, бірін әлбәт, аспыт ең мөлттөеті تو حالا آخه وابسته حتی آنها هم اتتر. نه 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 که نی پیروچه دو تا بله بیار بیار لرب دادن ات میل نویت زدن بیل بهتر. آقا تیم بوده اونا آنالیست آنها لواط خیمه تانه بیل بهتر بله. اتاق سرخ پیروچه دی.
миллер. Она сама кухана делала какие юн санатын сүйенке бигер биле одна из вид один из видов зависимости булган. Манна зависимый болдуң да алата токка барып кухана зависимый болар. Реклама бар булуга Канада от этого не деться. Олону тугар биги биле из семья бутылгар. Жекерген. Жекерген хигер. Оно ого хим бир өйдөн калар. Эмсетен. Беседелер өйтөн. Беседелер өйтөн көрдөрөн эн истеха хим бир ого өйдөн калар. А так була жайыта дене бак була. Арга курду хим бир. Оны терапевттер ими яхтырдың әді бұл? Оның сабын-сабын отоғы бұл әді. Қолы бұры кен терапевттерден алар бұл әді, қолы бұры? Терапевттерден оғана дұрғуға пути нет. Наталья Бүрінде, онтон, терапевт оғытын бірасқа сүреған сылға қасты көрді үріқтәғай. Тұлына опсайынан кейді аны. Опсайынан тұл сылға бейді жылатын. Диспансеризация деген бар бұл тұлды саған десте қадақ. Конечно, кардиолог, так только оно было брать, а ветер специалисты типа профилактика деньги. Какие органы были, он тух тем выражение бар, ну человек такая. Человек должен заботиться о своем здоровье не за 3 дня за смерти или не за 10 дней до смерти, а за 10 лет до начала болезни. Олата биолога деттен тух потом бетун сана бетен, а ветер здоровье, потом тух нам здоровье, потом кахлан нахпатна то уебет ухоти булда. Дену эти ханада билген кихи уете арюхата средняя продолжительность жизни арюхата хер. Олануга бли качество жизни. Ага, снизилась ирхакчан харбата. Эдер бага ёжаннор инфаркт тиллар, но именно медицина была инфаркт кентен бли выгырди. Блин, инфаркт в основном, если вовремя обратились, это бетер хэп. Олан натуэр после инфаркта, после инсульта жизнь другой становится. Олан тоэ вар, олхим болан. Эдер бай дёнар инфаркт тыллар инэ. Мен хаста геонут келер. Талю бол дёнантон, сүрэх табиетин, сүрэх тургун бейді тоқ астарынан топсаралды. Олхэ тэбо энергетика, бетер алкоголи, этер алкоголи, этер боллаққа. В основном обезвоживание бейді, хэп или улы яқтар барында. Оно ханнара ходит. Сахар ханну ходинара была, не? Сахар, да, ему ханну ходинара. Он им была, нан, были риск инсульта, он инфаркта повышается, если были наследственные, отягощенные, им была там наследственные есть болезни, которые четко передаются. А как Бургена было, он мог, ох, была, нан, то есть бегать делал инфаркты была. И он мог, были вдавалы, инкеля, хеджалы, бир, бегать хаста, вот, он мог, это, то, билерете, но были игрететир. А вон этот энергетик там как бы талах. Он это не релилехен. А вот это стресс, им варто бы лера было. Вот он, алло, бу, вон этот утах джаита сюрюхка устана эпирасия дебу хаваттенами барты ди? Тут не спасет. Алкогольная кардиомиопатия, не дено, ну диагноз старбалдар. Он на нарушение ритма, жизни угрожающее. Нарушение ритма, оно были внезапной смерти приводит. Матвей Иванович, Антон, эн бу чоролох хамсаханыгар элбеголю не пыкиевин, усаа коровин эти халык тажын кырдықпында, хадар нар эйгин ханан келевин, ага, ота, хамсаханы пыкин, хадар хастақ жанру бейне чоролох қатар дыха дару белорын көрінер болдар ди. Антон, маны кырдықпында мен оғылырда ғайын кей болырым бұйтынан, үтчет туғыр наан арғыбын. Мені қайды қамсаханы етовды? Вот эти дотерли варианты, бахтик будут передачлар такая тахтар хас биди диага хас биди логати яхта информация. Бу лохамия, батен хорохта телдер буча. Бу кагар эти батен ден. Чингер болда ане билигин бу Россия дүнен онор пивной алкоголизм ден термин юскете. Хора бу камис беттер, вообще ти беттер. Андас пиве жандар уже алкоголик болдар олар. 13 саста, 14 саста алкоголиктер. Даже оларга билигин наркологический центр дар бар болдылар. Рухуга битепти. Аны мен билин көндөхүнө бул мана эме онук же алкоголик боло коёп, зависимостька кири коёп. Жакчы алкогольный кампаниялар бу туактара, рекламный ходтара. Иччаты төхөнө бак билин студенттер көрөбүн. Оло эме дине уже интерестер болган түйүн. Аны мана эрде хаджар олар бар бул доктор. Сахар ачыкта папалла, глюкоза улла, не? Эпте вроде кыжык энергия берет, но
одно дает, другое калечит тебя. Вот у спортсмены или родителями диктивитете. Это не профессиональные спортсмены. Профессиональные спортсмены атан. Задача лахта, селдахтар, лахтар. У нас то нюгу сейчас тар была на туахте. Бильбеттен оралдар. Ого, барати хер, олихем минимиян. Хеккен спортнен жартан гатин билевин. Ага, онна бу офсайнан итчакка тугу сибелетегеди. Хэне бирер көрін тугуй. Кых хэне бирер көрін. Хамы хэне бирер, хамы онна кутталахуах, тухалах, онна постоянный. Буги хиджар спортнен жартан. Холурен, олох жарага хуахи 5 километр хүрдәне лох этенгел тыңата бүтән һәне тештән кәләр буллана ярыктаннаны кини чах төре бир яменен һылаңары булдын һыл булды ул 5 километр лох үре үре хүрән кәләр киһи булар ул бура онлук киһи ялгалах би организм бу тонлук механизм на оны тоһаны канада ул һиндете ул бура җоннар лох биһа бу хамы кәбит бабушкалар да холовар этеллер, бу эдде бибиполла диллер. Харыны диллер, Аллах, нахан да чуя бит, нахан да тухалаға бит, нахан да аны кихаға бу хэнеяны берер бит дьян. Касастақты балары еха? Биха тудви аспыка хампу бит дьян, тоуон үш саска тие, ауон, хэттуон бес дьян холовар мен күрдік бұны. Эдер күрдік, эдер күрдік, ано не диллер. Олихи мен эдер жонға тәбін, Аллах. Бірінің аттың хамай кейі чөлі лоқтауық бұндер болды қатына зависимасқа келе ғаттағы. Туақтан дағыны. Тавақты болдың, бұ энергетикті болдың. Бұ барады бір сыпочка. Қол бұрады табаққа қайда өріп біттірі. Фильтр ұңырындыр. Әббәққа хені оқтыр бұттірі бітті. Бастан фильтр ұқтабақ бортылақ дей біттір. Оны білген фильтрданна, білген тоқты көтталы ұқ. Онтон статистиканы көрбіттірі кәлін да, табақ ұрыттан, тетіңір ағыттан тұқ. Бұл үсті қасам еті көл ұлап біт. Ол фильтрында табақтан. Онын бұл же, онлық же. Барғы, онын бұл бір сетім. Бір сетім онын. Матемен үшінтін, еті көрдіққа жақтар аймақ көқті, не қамсағын көнтін, әрчін түхі балырый. Әрчіндер өттін бейе әкәпсілдер, күлі-күлі әкәпсілдер дәребіне ағай кейе қараңаға да, қараңаға қама, қалық түйірі. Оның еттәктеріне чүмпі болды, жаңын қалықтыр түйірлер дейлер. Ол болды, бір әбі әркейі әбілі әмәт әнді бәне тұқтырын. Бейі болы бұ тәриячілер болы, мұты жауап болы. Үнтон, жөшіндің бұтақ, жөші олығын бейдің көрінер. Әркейі болы олығанды көрінмәді. Ол күнен бай статистика бұтығыр, мілтоқ біл. Хәтті 15 састақ жөні дәтер болақпына. Любой дәребіне әкәлі қана хәтті 15 састақ әркейі қаскейі бар жеті қана тарбаққа ағалдар. Онтон жақтар еттін күнді қана әббәқтір. Ол көрінен бұл, именно образ жизни бұл әрір. Кейі түйе ұғын үйлерін еті. Образ жизни бұл әрір. Қамдықтағаны атын медицина хайдыты туақты бол батақ. Именно бұл образ жизни бұл әрір. Наталья Владимировна, әмбән метрінің журнал залға әдзанды. Онны көрі онды қадай. Дебітім, ұшы бейіз сала. Автоным туан барамын. Кейе қабартыр занятия бар болуқтақ. Жарық? Жарық. Оғанда мен әдеттен өрді қынады. Обязательно білі дополнительная секция дұ, спортивная секция дұ. Оны бақты индивидуальный көрілер болу. Оға қамсанылақ, живой оға спортқа, әбетер усетчивай там пенина. Леж бі чем-то занятын. Оча оған білі оға занятай боланан, онына манна әдживат. Олы хен, ото оны кейі сағыр біт кейі қамсанылық тақтені механа бар Ого, кейі, любой кейі әдер хеджен спортынан жарықтан бұл болағаны. Онына бұл жарық тұхатын, спортивный форма ден тұғой, сылайы ден тұғой, сылайын баран, вастановис болан баран, үші ахара вастановис болып, олады ұрқу көй батақ нұғырысқаған білген, қоқытық ахара деген ден, еті ұғы спортынан өретер. Оны аспы кейі, олығын тұхары тұтаған жарепті. Мен қолбыра ол оны чүсуйдары бұны меже. Қама бұндағыны, хүйре бұндағыны, қайырды бұндағыны қалу бұра. Оның түйін бұлдағыны ол ашүшенен құрық бар. Құрық бұлдағыны. Онтан оғылырын түйі қалалары еға түріп біттір? Оғыл, түйін интересті түріп біттір ме балары болғызды? Түріп біттір, қол бұрады оғыны спортқа берілі әттәғы. Ағанда жол чемпион болдың дейін болдақ. Дейін болдақ, бәті тұғы. Әтін қанын оғы бәті чүстірдіргі
Корот туман было, да, бить тебе, но уже депрессия, кирен, лорора, да, бить тебе. Это блин, было хамар, было. Чучум, мура, тебе, ты, там, стахан, кем баре, бить тебе, не сохаял, да. Он, ну, диктитик, туатул, да. Он, не, то, рука, ты, блин, норкошку, как это, мура, не. Он, да, роба, куда хама, хаджи, пух, да, блин, нади, баттер, спортивный, там, как это, мура, не, лох. Блин, сохаял, спортивный, там, не, лох. Он, ну, мода, бадда. Блин, джон, ете, хухта, он. Эти маленькие, как питин, как Наталья Владимировна, какие олон качества вот это всё так. Бывает, то есть, хасер, когда ген на сил сорок туру бакет, то есть, арабия битне нулорон, олон на манн качества это бар было. Олон качества за хантан халанари? Какие бяты там самые? Бяты на это. Были где-то люди осознанно найти. Он на мел круге то винти рахтар, да, мне это люди, о, мне агами я мам, ну я лахтар это. Он ну когда колгасты говорят, ох, ну говорят, батара меня мне, он меня тебе, кухаган гиена, какие ходах пара улартенцы, и чё я уронцы, и чё я гиена, какие генетика то, а меня кухана уронцы, он какие бяты тен, тутулта, какие тен санаты тен, он на какие жартан жартах полухтах, психологическое были позитивные настрой да, а чё на какие жонла общение на, алтыгиты на манных кемсетяхин Я бы только хите сахар быть норга проблем одиночества, тетя холтала нам, а чьи нити общения, блин, иной раз клубтари, брата бар булдар. Какие кухтях полухтах? Какие кухтях полухтах? А чьи нибудь качество жизни улучшается. Бей бери бит саха, а то один то у нас сидит, а он реально блин манна бей. Биолог тюрит аспут по батах, а то нас календарь. Он мне это не тяхпун баровн. Хеги ханник, а если это ханне хенеле, кустях жати, он на остолгутор круг ханник аспари тюрит аспут. Ахлакпун коронерим валланан тухтен, бли сбалансированное правильное питание, он постоянно коробин. Биолог, бивин себе тях полах обехет не дополнительно. Биолог, допустим, хайвун. Это обязательно, ванно кихи сахар биткин, это убанкин. Вот, тяхе кихи мышцата тоха чё для волланан хочёнан кину хундуговары дем уже так астанан турар. Вон да волланан бэм сахалы бросто я вот ахлгатыл. Саламат хасылды да ях пенсия полностью. Саламат сене берет, дик? Сене берет. Ага, чё я на астанан хасыл бюбюн. Ты мин нахан улухан нага ахпапын, аска бросто я хоспын, он гадама... Кергенин астырна? Ха май хене берет, ха май тухалах нах минет, хахалы. Ааа, сахалы. Он к нему дебют. Кихи рах бардаван хама яхтара сахамине валди. Лапсалах, аддях. Бүйми бери битеранан, бу ахы, бу утағы қайдақ бейбит атынастар бітінан сол бүйоқы хабин туғына бейіні тұртсалықтын себелді бұд. Оны көрі қай. Механа бар энергетик, ханық та кейхі басы бад. Ахуы ба, бұға сахасыригар олырыр кейхі басы бад. Того дитяка саха сиригер олорки даробай булохтах тулурдах булохтах кгмит нгайр болар дефицита хох булохтах тух бар витамини бартан астан лагатыхтах бетин төрүт агаттан витамин Д витамин группы Б витамин С А Е итини бартан ки бетин Теребит дойдут на хаттан илонхэб. Кихи того энергетики ихэн сагалыры. Кихи энергията аяғаттан. Того энергияға ердетаққа кихи дефициттах. Дефицит магния, дефицит омеги, дефицит витамина D им болар. Оген кихи сылайар. Ахуба білеген железодефицитная анемия дембар. Он на фолиево дефицитная, он на B12 дефицитная анемия. Анемия, блин, на гальбах. Ханти бед анемия симптом на рабу манных болар. Киги баттага тюхер, тюнерага тюргенник аджанар, нервный болар. Хасерда турдана энергия то уже гох болар, тревога лах болар.
Стресстары үлетігер, жетігер, тулыбат болар. Оны туаратарға үшейді қағық тақпыт. Бүй күннәңі рациомытуар белок, жыры, оны углеводтен бар болуқтақ. Энергетик состава арас, основата барта бір болар. Сахар, сахарозаменитель, кофеин, оны арас добавкалар болалар. Л-карнитин, таурин, оны атын ароматизатордар. Энергетик составығар сахар бар. Ол сахар бұланы бейі глюкозавытын үддетер деті бітті, инсулинорезистентнәскі көбулуяр, сахарны диабетка, микрофлора бұтын аджатар, куған бактериялар бұт өлбүллер, үшой бактериялар ағайылылар, арас үйрігі көбулуялар. Онкология, сүрәк тымыр үйрігі, оны нербе үйрігі. Көрәтшілерге бағарын әті, түрі тәхі ахан, даробай болын. Жаруына бері бітті бүгір, көрәшілер бітер анан баға санабыд, Наталья Владимировна. Реклама бар бұл оға тұлықтар, қам бар. Оларды де, егер үйде бар батық болғанын, бен айтыны себе. Күдік сүрек кейі мотора болға дейді бұтта, оны самы оқсуының орыр бұл маңдық ағалықтар болға дейді. Матвей Иванович? Атамин ұлық маңды түрге теметі бұл ұлыған академик әппетін туақтын бұл. Энергетик болдың, пиве болдың, арғы болдың, табақ болдың, атын наркотиктер болдың барды. Куаған жайлаған бей күрүг әтехін жақтақ бұд. Отчеты бар, бұ куағаның білер болдақтарына ұтчаттыр, оны ұлымдақтыр оға. Онтан бейгі сағылар хамы жолы ақчан бұд. Бейгі сағы натуральный астақ норуат оға. Онын бейгі түрет астар бұдың ағы үйрін яқтақ бұд, онын түй бұдың тұтақ жақтақ бұд. Андойды барата білген синтетика бөнірір, бейгі бейбіт тұтан оларар, бейбіт ақылық бұтын аяқтап. Күрдік дағана бұ астығынан күйар сетімігер әлбе информация бар, онтан керен көрек қоя. Олар әрі әгі бүгін сақалы, түріт тұлынан керен көпсәуі көтері еқі мақтынабын, чөл түріктақ болуқа, чәген болуқа. Күнді көрәшілер бүгінгі беріттен әгі бейатығар туғалағы, бүлбекет оны тоқ күндемекеттен мен әрінебін, күнделегер көрсе қадейді.